Fi'n caru pob bwyd, ond rwy yn caru orzo oherwydd mae mor gyfleus. Rhoi mewn i unrhyw rysáit, mewn cawl, rhoi e mewn salads, a mae pob amser yn barod i beth bynnag chi eisiau. Don't know why I winked. Like a cauldron. Fel ffordd i creu mwy o blas, rwy wedi defnyddio cuben stoc. Os chi'n meddwl amdano fe, mae'r orzo yn sugno gyd o'r ddŵr i fyny, a felly unrhyw beth ni'n rhoi mewn i'r ddŵr, mae'n mynd i cael gyd o'r blas yna. Ni'n mynd i blasu'r orzo nawr, achos mae wedi cael 10 munud. Iawn. Mae hwnna'n dda. Ni'n cael tipyn bach o bite iddo fe, achos mae'n salad, ti ddim eisiau fe'n smushy. So ni wedi draenio'r orzo a nawr jyst rhoi nôl yn y sosban. Olew, ddim loads, ond jyst i arbed e rhag sticio i gilydd. A nawr ni eisiau lliwio'r India corn. Tipyn bach o olew. Fi jyst mynd i gadael e i dal yn y padell ffrio, troi e pob hyn a hyn, nes bod ni'n hapus gyda'r lliw. Cael un shallot, torri fe i fyny'n bach. A mae gen i 3 clof garlleg yma, achos mae ddim ond yn bach, ond 2 mawr sy'n ddigon. Mae orzo yn rhywbeth gallwch chi wneud unrhyw amser yn y blwyddyn. Mae'n ysgafn yn y haf, ond hefyd gallwch chi ychwanegu pesto a saws fwy trwm am y gaeaf. Menyn am y blas, olew i arbed y menyn rhag llosgi. A mae'r shallots a'r garlleg mynd i blasu'r olew, a wedyn pan ni'n rhoi'r orzo i mewn, Pan ni'n cymysgu e gyd gyda'n gilydd, mae'r olew sydd llawn o blas yn mynd i mynd trwy gyd o'r orzo. Torri i fyny ein courgette yn bach, bach, bach. A wedyn bydd yn coginio yn fwy gloi. Mae gyd yn mynd i mewn i'r padell. Tipyn bach o halen a phupur. O, fi fel gwrach. Mewn gyda'r orzo. A nawr ni'n mynd i troi y gwres i ffwrdd a gorffen e gyda tipyn bach o chives. Ni'n mynd i cadw tipyn bach am y diwedd, just am tipyn bach o garnish. Bod yn ofalus gyda y India corn. A ni'n mynd lawr gyda'r cyllell. Ti'n gwybod beth fi'n hoffi amdano'r corn melys? Mae'n mae melyn, a mae just fel ychwanegu heulwen. Rolio'r lemon i rhyddhau y sudd. Mae ychwanegu tipyn bach o sudd lemon jyst yn dod ar gyd o'r blasus gyda'n gilydd. Basil wedi rhwygo lan neu torri i fyny. A ni'n mynd i rhwygo ein mackerel ni. Wrth gwrs mae pawb yn gwybod faint mor dda mae bysgod olewog i ni, llawn omega 3. Fi jyst yn mynd i gorffen hyn gyda tipyn bach o'r sudd o'r lemon, olew, olew extra virgin ydy hyn, ein phupur du. A dyna ni. Gawn ni bit o fe.